Jongani, ukigqika lami la ngapha kweNgcobo yabo. Kuthiwa kuvuma izihlwele. Akuvuma izihlwele, yona isihloko. Ndiyaqala ubona igqika lesihloko njengani. Linike enye isepha-ke. Hey, le sepha. Lithi kule sepha jonga uba uqabelo sepha. Kuthiwa nguNozimanga. Gama lale sepha uNomanga. Uba uke waqaba lo sepha, uzawubona izimanga. And funeka ulinde yome uthi uhambeze xa unxibile. Hayi ke nanku ndiyiqabile namhlanje, yayibona. Qabile yomile. Xa ngoku nanku umntanam ulibele ifowuni yakhe usesikolweni, yabo. Xa ndijonga kule fowuni yomntanam, kukho igruphu apha, iBuddhas, oRolex FM, yeyi. Kukho le inabaphezulu bethuna uba nayibona, kanincedeni. Kuthiwa kwaMnquntu ujuliwe. Kuthiwa kukwamnquntu ujuliwe, and into endicacisayo ke ngoku, nguye i-admin. Nguye i-admin yale nto. And lo Mnquntu ujuliwe uyambona apha ecaleni. Unomlilo, caba hayi. Umnquntu uyatshisa fotini. Hayi abantwana bethu. Inoba kwenziwani mani apha bethu kule group kuthiwa kwaMnquntu ujuliwe, inokwenzeni. Sinabantwana bethu. Uyaxoka ukubuya kwesikolweni zakubuza mntanam. Ngendlela oyithanda ngayo ibhola. Inoba kudlalwa ibhola apha kwaMnquntu ujuliwe hot.